O jaga o lama ma kasukha. Abo lama kasumani khe chwng dirgho din bosoro katoi kha, Malda para ba Bubunda, Rohida, Jotindra, chwng chaita pasta para onek kosto bo khlai phaikha. Hinkhe chwng waisa phano approve khaiya kho. Hinkhe sorkar no nai tongkha chwng lama de swnam rino. Hinkhe onek kormochari SDM, DM borok bo chwng janokha khlai riya. Hinkhe chwng aboni bagwi tini approve khailai kha. Koitani simi norok o jaga kasulai man lama? Chwng prai wngkha 8ta, 8:30 ni simi kasulai. 7ta din kha. Ang to phaima bale. Tabuk sa jora sabo phai, sophaikha aro? Tabuk phaikha ADM sir kaisa phaiwi bo saka, 6 mas bhitre nono kam khlai rinai, complete CM bo saka. Chwng khe abo mani miya, chwng 6 mas sar mannai. Agi rogo ki o lama rokni bagwi norok kasulaijak de? Lama to kasuya kho, kintu kasuya phano chwng application rw di. Hwnkhe nokni samung khe tini tamni bagwi, mane sabo phaikha kai norok lama yakarnai? Chwng obo da, chwng phaikha hinkhe DM sir phaikha hinkhe ba company phano, age je borok sao, MPCC company oro kam khlai tongo. Hinkhe bo phaiwi chwngno ek sapta pore chwng kam rwng sinai hinkhe gosi signature rw rikha hinkhe chwng sa rw di. Tini jodi norokno SDM sir phaiwi jodi asas riya khe norok bwswk jora tei tongnani? Chwng sabo phano ma tongnai, khna phano chwng ma tongnai, borok ades riya. Phaiwi chwngno gosi. Chwng ma tongsinai, khna phano chwng tongnai oro. Norok o jaga bo bo parani phai sokphaijak? Chwng phaikha, chwng pasta parani phaikha. Malda, Rohida, Torjo, Bubunda, Jotindra. Mo jagani mung khe? Omo khe Biswaram Raja para hinwi. Mo route je norok kasumani mo bo bo route bo route. Gondasora, Ambassa, aboni chwng kasu. Jagani mung khe? Jaga khe Biswaram Raja para. Emne khe 10 mile ta, 0 mile abo. Ta koita baji kha? Abo bwswk rok baji khna, ang to gori na. 10ta 5. Nini mung khe? Ani mung Monoranjan Tripura, thani mung khe Sojendra Tripura, para khe Bubunda parani. Agi norok o lama rokni kam khainani bagwi kunu sanmung bwlai rok SDM rogo rimani da tong? Chwng taising saka. Borok tam hwnsa? Taising khe sao, company no ririjak, company kam khlai anai sao. Hinkhe company se naisimang naisimang borok khe sudu border simi kam khlaio. Hinkhe borokni boto watini bosor rok khe borok kam bondo khlai tongo. Chwng khe watini bosor se abo light sojnai nango hinkhe. Champarai obodi manwi poja ruju ruju chwng gari no manwi bawi phano buduk khai solaio. Mambo ya khe jan jan manwi rujugwi chwng Champarai Ambassa tubbo chwng bazar khaina nango.